Hai rimchaksojok sakantikon ripengrang, Iran man·a gitade Israelko kenate niahachim, man·a dipatnade Israelko warning on·ate, domki mamung on·ateba niahachim. Literally, nang·ko rong hajalsa missile-rangchi guatgen inerangba inataha, aro attack mangmang ka·atna nanga ong·ode, full scale war inerangan dakrikatainajok inerangona kingking inatahachim. But Israel, Iran jegita kenatoba, jegita domki, jegita warning mamungrang on·atoba, Iranko attack ka·ataiaha. Yes, ripengrang, mija sal, October-ni 26 tariko, Iranara October-ni 1 tariko Israelko attack ka·atachim, da·ode uni response-o Israel finally 26 October mija salo Iranko dal·a scale-o attack ka·ataha. Israel ge 140 fighter jet-rango re·ange all over Iran-ni capital Tehran-ko, Tehran-o donggipa military bases, missile development ka·gipa facilities dakgiparangko nisiate destroy ka·e manchan donbaha. Israel first day, kanta 12-rangona kingking, first wave, second wave, third wave dake continuously attack ka·e dongna ine planning ka·achim, ba andake chanchiachimna. Indiba ja·mano Israel-ara an·tangni plan-ko change ka·eming, chong·motan officially bisong an·tangni Twitter handle-o tweet ka·eming ma·siataha Israel an·tangni plan-ko change ka·eming da·o Iran-o attack ka·aniko dontongachengaha ine. Aro ge 140 fighter jet-rangba sokbapiltokaha inerangba ma·siataha. That means Iran, Israel-ni ge 140 fighter jet-rangoni ge·sa mangmangkoba shutdown ka·rikna gita dake man·jaha. Israel-ni report on·ani gitade Israel, Iran-ni missile manufacture ka·chakram facilities-rangkoba destroy ka·e donbaha aro Iran-ni defense system dakarangkoba destroy ka·e donbahana. Mane Israel, Iran-ni level-ko adita down ong·ate donbaha. Jeni a·selo Israel-ara da·ode Iran-ona altue napangna gita dake man·ainok, fighter jet-rangni through hit ka·e strike ka·e donbana amoba man·ainajok, mainanoba air defense system dakarangkon Israel-an goe ba nisiate donba man·aha jokona. Uni ja·mano Iran, Israel-ko unlimited rong hajalsarang, hajalsana baterangchin chinga nang·ko goatgen, ba Israel-ko goatgen ine domki on·engachimba. But unlimited bisong an·tangni missile-rangkoba jakkalna gita dake, ba Israel-ko goatna gita dake man·jawaha. Mainanoba Israel bisongni missile tarichakram facilities-rangkon nisiate donba man·aha. Da·ode uni a·selo rongsa missile goatna skangba, chong·motan target-ko hit ka·aigenma, ma indinsa ong·aigenma inengipako chanchie aro niesa goba goatna gita dake nangchongmotgnok. Okay, da·o Israel-de an·tangni kamko ka·e donangaha. Uni ja·man Iran-ara da·o maiko dakskagen? Mai bisongni warning on·ata, domki on·ata gita daken full scale war ong·atainajok inen rong hajalsa missile-rangchin goatbebegenma Israel-ko? Nibo a·gilsakna, namgniko a·gilsakni gimin niata ong·ode, Iran, Israel-ko attack ka·atjaon namaino. Oe, Israel attack ka·achim, indiba indakpile bang·ede noksan ong·atjahaba. Maiko dakrikkugen, maiko dakrike dongkugen ine jrip dongon nambebeainok. Aro indake Iran response-o attack ka·gija, revenge ra·gija dongaia ong·ode, ian a·gilsaknaba namgen, global economic-naba namen namgen, crisis ong·aniko nikangjawa. Indiba Iran Israel-ko attack ka·atna nanga ong·ode, uni response-o da·obatai Israel-ba Iran-ko attack ka·atelgen. Da uni ja·manode da·obatai Russia Iran-na support ka·gnok, Iran-na backing ka·gnok. Uni ja·man uchi Russia-ni ong·katako nike uchi USA-ba ong·katgnok Israel-na support-o. Da·o anda dake, dake, dake war-ara namen dal·ani chance gnangenga. Aro mingsa katta aganatna, Iran Israel-ko attack ka·ata ong·oba, bang·ede noksan ong·atna man·an man·jaenga. Aro man·jawa ineba aganatgen. Da·ode uni a·selo jrip dongon bisongara nambataiaha. Indiba Iranara da·o maiko plan ka·gen ma·sia. Iran, Israelkode noksan ong·atna man·jaenga oe. Da·ode uni a·selo ka·ao nange aggressive ong·eming US-ko noksan ong·atna. US Israelna support ka·enga ingipao Saudi Arabiani oil field-ko, oil reserve-rangko destroy ka·e nisiate galna chance ra·gen. Aro ia kattako anga an·tang tarie aganenga ong·ja, Saudi Arabia an·tangba, Saudi Arabian kenengaha. Da·ode Saudi Arabiani kenaniko nike USA warachakna chong·motin, defend ka·na aganade aganaha. Na·song kenna nangja, na·songni oil field mamingba ong·jawa, na·songni oil field-ko jeba destroy ka·e nisiate galna am·gen. Chinga donga, chinga USA defend ka·gen. Maming ong·na on·jawa ine bisong warachakna aganade aganaha oe. But basako mai ong·gen, you never know. But yes, ripengrang, da·o salgni salgittam na·song nie dongaibo, namen nina ba knana namen interesting ong·gen. Mainanoba Israelde attack ka·ataha, uni response-o da·o Iranara maiko agana, maiko daka. Andangeming da·alni video-de ian bonaijok ripengrang. Na·song nisoenggipa sakanti sakprakkon bilongen miteljok.